Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nijang Karbi Anglong Phelangpi PGR VGR alongle along kedo keche kebe aso aphan tharle nangji pu arni ke-ong pen chesongbom vangbom ta Karbi Anglong Autonomous Council pen katharli asai keklemji kepangkreve pen ajok rat sai klembangphu klembangphi atum chingrumsi arni hothepin pen an choche junche pen kachesong ni nerkep kechok anke kachesong atum ta ok pran kedamji angring thetan angthek hospital kachepon nang chejengronlo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Phelangpi Pator arong along ni nerkep choche junche pen apran chethok rut kachesong bangphli atum hospitalize nang. Matijong achiklo niphai throk ningkan 2025 arni pen an choche junche pen kachesong pini arni anke Matijong niphai 14 anke ni nerkep pleng-et aphi ke bangphli hospitalize nang. An kechoche lang kejunche pen ok pran ajakong kave pen ajok bangphli atum hospitalize nang amen lake Litsong Rongphar, Edison Tokbi, Jona Singh Rongphar, Khelan Ingti, alanglitum aphan Kheroni Model Hospital along an ponsi se langpon nangkoklo. Sita lapu-an emethang alongri alongle phelang ajok jok nangji pu kamatha pen kithi kereng ok pran chethok rut an choche junche pen kachesong apor ahutsi ajahak media IT cell atum rat athengno lam kapaklangpon ke acholote an chojoi pusi pachethangpon. Lasi ahokpet alamthe an choma chochema Kheroni Model Hospital along an vangra doctor atum aphan arjudamdetnon pusi haladak choche junche kachesong atum pen lamthe ningjepon. An choche junche kachesong atum pen nangdunde a-Karbi aphan pu nangkoklo, achar pen pasimutur lapuson ke chokche, nelitum Karbi akhei apharman kachesong chokchedet ma? Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ta nang-arju nangkokpo, nelitum kachesong chokche doma? Sita ajat le punon non amat arong arong pen kachesong along nangkachetodun ta dolo. Sita Karbi Anglong angkangpi arat atum ansose kachetoji aphansi choningripon. Lapen kopi apot CEM amek janghet ke? Non apor Karbi kachesong henodak ma? Non amat ke PGR VGR alongle tharlevek nangji alam vangve seta Council pen keklem me akam do-an ke klem me pusi ningjepon. Bangso kachesong along kopai kelangno pen komatne jongsi sungdet pulote CEM, MP, MLA, EM lapen Council along kedo atumsi adai che-envek nangji pusi kachesong ahongjai pen lamthe pachinipon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Non neli kedo dak lake Kheroni Model Hospital alongsi dolo. Alanglitum keso non het si itum dak kevan lang, non alangtum saline pivoilo. Pi apotlo pulo tangte parnisi pen, pini pen ni nerkep nangpleng tanglo, cholongle junongle, lang jun chochot pen loksi pini alangtum kedo. Labangso pini chetheklong lok pen, ining karengno, ining ke-oi, chetheklong-etlo dak. Alangtum kopilo ne kecheplangji. Patumi het lason athaksi bang kethom an parnisi, patumi vanlo, pini bang ta, pini bang bangphli van nangkoklo. Penap penapdik bang kopilo ne manji ta chinelang. Lasi isi kapherelo, netum te thang chipu thedetlo, la-an angdeng si dokoklo non. Alangtum keso koson angdeng lo ne non kedoji chine penang. Tangte pini Karbi Anglong Autonomous Council asor non kechari ponbom akhei CEM Tuliram Ronghang, labangso apot theklongledet ma, laso kachesong theklongledet ma, pirthe umphluk non. Labangso kachesong hunger strike non dobom pu chinilo, kadokave ta ma chinilo. Sitame pini arni ta alangtum nanghumridet. Kopi apot nanghumridet ke? Labangso alangtum arju nangkokpo. Tangte alangtum Karbi atumsi dak kedo ke ante pini arni. Karbi atumsi kachesong ke ante dak. Dak bang nerkep choche junje pini arni kopilo ne kemanji chine penang. Sitame dak nanghumridelang. Komane keche kebe aso jongsi press meet kehanglo pulo tangte alangtum malom suve ra aphi pen damphi damphiji. Kopima kehang atum an piphit piphitji. Sitame ladak Karbi atum nangkachesong pini arni methang okvi saide pini arni ta nanghumridedet. Labang helo ne ke-oi nai. Lapen isi ke lalo, rat atum lahelo, ilitum ketheklong. Pini arni ta pi apotsi rat atum aning tong pungpidet ma puta ili thekdam labangsi matha nangkoklo. Tangte rat atum, ilitum alanglitum aphan, komane komane itum apran damjui aphi ansi itum kachetupo ma labangso kachesong along. Pini vanglo, lakra choklo, kevang atum an mata chorolo. Sitame kevangve atum ta dopiklang. bang akhei asonte malom sobeji. Ghonta isi angbong si latum lak si chetong un. Pulo tangte itum pini arni ke, ni nerkep, ni sirkep non ni kep nangpleng thupo, pini arta monit chetong la-an helo ma. Labangsi itum angbong charju nangkoklo. Tangte labangso kachesong kopine ke itum keheno do ma. Tangte itum laso kachesong along itum chedon un-elo ma ilitum. Lasi non kevangji lang abang ke ilitum arnisi arni rat pen rat aphan sitame phapo. Hala suhut abang ke rat atum sitame kadokave edon ingnut ke labangso kachesong along nangtum abang nangji pusi choningrilo. Nelitum hadak arnivang kelatdun, do thekthe, sang thekthe, chu thekthe, jun thelo nelitum anta. Lasi nangtum ta nangbardunlo labangso kachesong along. Lapen rat atum tame arjudun nangpo non. Ake CM Tuliram Ronghang konatsi mai meeting do ma ta arju nangpo. Media atum sitame arju nangkokpo. Pi apotsi pini arni ta nanglitum hadak kachesong along nangtum arjulongledet ma. Kecho chejunje pi apotsi dak nangtum theklongledet ma pu abang ke nangtum arju nangkokpo. Lapen komantu si hadak PGR VGR alongle chot kali. Labangso an kachesong chot kali. Angtan pen kevang aso atum dak Karbi Anglong nangkacherai thip. Longle patta che-ot dong anta dak keche kebe aso atum cheraidet. Bihari Bengali atum nangcheraipidet. Pulo tangte lason athak dopiklang. Departmental alongle along ta dolang. PGR chot kali, laso kachesong ke angton Karbi Anglong thethe bibi keche kebe aso aphan, angtan pen kevang aso aphan, dak pen toi thainei pusi itum choningri. Lapen dothulang, ladak alanglitum aphan to, dak pen phlungple aphrang aphrang, PGR along pen phlungple aphrang, dak Karbi Anglong along pen phlungple aphrang atum aphan toite aphrang aphrang, nanglitum pen ti-un ason dolang non. Ladak pen latum aphan trading license amukha abang latum aphan cancel unlang. Beha bepar keklem ajakong cancel unlang. Ladak pen asi kaprek kaprek a-scheme, kaprek kaprek scheme ladak atum aphan dengponbomlang. Pulo tangte lahai atum aphan ke cancel pon unlang. Dak voter list pen amen nangthan unlang. Pi apotsi labangso keklem un ahormu ta klemkledet. Labangsi karju nangkokpo. Lasi alangtum klem thekji ma thekthe ma, rat aphan pachini serak rak nangpo alanglitum. Jongsi klem thekthe pulo tangte alangtum arpu pen sitame che-o nangpo. Alangtum arpu pen che-o nangpo. Thekthe pulo tangte thekthe pu dak o. Thekthe ta pupe alangtum cherai krim anghoi abang cherai krim ma pini arni ta klem ta klemkledet. Bang pusi lasi pulo. Kecho. CM atum kecho pu amat, CM ta kecho, EM ta kecho pu amat, kecho along masi damrong amat dak ma keklem pu abang avedet. Ahokpet ke alangtum keklem angsi keklem nangji. Kopisi dak Karbi Anglong akesung, kopilo akesung do ke, halasi klem aphrang nangji. Karbi Anglong non ke keche kebe aso vangthiplo. Latum aphan non toi nangpo, klem serak nangpo ke. Rat atum lasi choningri ke alangtum aphan. Rat atum alangtum aphan kopine dak klem serak nangji, pini arni pen dak prapjit pen klem nangji pusi pu ke ante pi apot alangtum klem ahedet ke. Alangtum amat pi apotlo kanghon aret ke. Tangte non neli karju kangtung abang ke, non ke CM Tuliram Ronghang kachariponbom a-team Karbi Anglong atum, pi apotsi dak Karbi aphan panungkuk keche kebe aso aphan inghon aret ma pusi neli arju nangkokpo. Keche kebe aso aphan kanghonji ma non Karbi aphansi kanghonji ma. Labangsi arju nangkokpo. Tangte dak Karbi atum dak pini arni kethi pune kereng pune nanghumri det pute lake Karbi atum aphan ke nangnelo. Karbi aso ke nangnelo pusi kematha damlo. Sita keche kebe parok aso pulo tangte kehang pen te damphitpo. Lason angdeng si dokok. Non choche yuje kachesong ai hunger strike ke. Hai, Lisong Rongphar dolo, lapen Edison Tokbi dolo, lapen Khelan dolo, lapen Jona Sing Rongphar, alangtum pini bangphli abang ke dak saline pinangkoklo. Pi apotlo pulo tangte alangtum irui soselo pini arni pen choche junje lang junchot junchot amatsi alangtum ke-aini dolo, amoi keso dolo, kethur un-e dolo, akengphu keklem dolo, aphu karting dolo, lapen Jona Sing sitame parni siat lang alangtum pressure ta nangbatanglo, sugar ta nangbatanglo, tangte la kachekrong ma. Penang an atum dolang, neli pu angtung, kachekrong pu abang ke, nangtum laso kaningje kepatsi cheroi pusi neli pu dak. Kachekrong pusi alangtum aphan pu, drama ke si keklem pusi pu. Kaningje atum ta lake chetherak chetnei, lapen lake nanglitum si lake, Nijang Karbi Anglong Mondol Congress asai hem along ongdung Congress klembangphu klembangphi mass resignation kipidam. Matijong achiklo niphai 14 ningkan 2025 arni porphai 12 ra achitim apor malom Nijang Karbi Anglong keparlo Dongkamukam Forest IB along pen barsi Mondol Congress asai hem an damsi mass resignation aphan West Karbi Anglong Congress Block along klembangphu klembangphi atum pale damlo. Lakha isi Socheng Congress Block Committee, lakha hini Socheng Mohila Congress Committee, lakha kethom Amreng Mondol Congress Committee, lakha phli Amreng Mohila Congress Committee, lakha pho Congress supporter Chinthong lapen Amri Congress Committee atum Congress aparty pen che-osi kadokave bang 685 mate 685 atum ke Congress aparty aphan kroi thekthelo lapen BJP alongsi chepa-okdunpo pusi ningjepon. Athe non charibom BJP aparty kejapon tin Karbi Anglong kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai Karbi Anglong aphan development keklem theklongsi ongdung Congress klembangphu klembangphi atum BJP aparty aphansi kevangji MLA kilik along vote pi pen pehaiji aphan chesik ponlo pusi pherangke athengno ningjepo. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Resign কৰিবলগীয়া হোৱাটো এইটোৱে হয়, তো আমাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ বাহিৰেতো আমাৰতো এইটোহে লাগে, আমাৰতো ডেভেলপমেণ্ট নহ'লেতো আমিতো চলিব নোৱাৰিম। এইটো কাৰণে আমাৰ যিহেতু কংগ্ৰেছৰ আছিলে, এইটো মানে ডেভেলপমেণ্টটো আমি আজিলৈকে দেখা নাই। তো কৰি আছোঁ, হ'ব নেকি বুলি কৰি আছোঁ, কষ্ট কৰি আছোঁ। মানে এদিন নহ'লে এদিনতো হ'ব নেকি বুলিতো হ'ব নহয়, মানে সিহঁতে মানে আস্তে আস্তে সিহঁতে মানে ডেভেলপমেণ্টৰ বাহিৰেতো একো মানে কৰাটো নেদেখিলে। সেইটো কাৰণে মানে দেখি আছোঁ আমাৰ বিজেপিৰ হেৰিটো মানে চাইছিলোঁ এইফালে মানে অলপ ডেভেলপমেণ্টতো ভাল দেখাৰ কাৰণে আহিলোঁ। আৰু আমাৰ ডক্টৰ ছাৰ, এই হেৰি ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ ডাঙৰীয়াই আমাৰ কাৰণেতো ডেভেলপমেণ্টৰ এইটো মানে ভাল দেখি আছে আৰু দেখি আছে নহয় আৰু কৰি আছে, কৰাটো দেখাৰ কাৰণে আমি আমাৰতো যি হ'লেও আমাৰো ডেভেলপমেণ্টটো লাগে, আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ বৰ্ডাৰৰ খান্দুলি বৰ্ডাৰৰ আমাৰো ডেভেলপমেণ্টটো লাগে বুলি আমিতো এই কংগ্ৰেছৰ লগত আমি কষ্ট কৰিলেও আমিতো কি ডেভেলপমেণ্ট হ'ব, আমিতো একো নাপাম। ডেভেলপমেণ্টো নহয়, আমাৰ আনাটো পিছৰ কথা। এতিয়া আমাৰতো যিহেতু ডেভেলপমেণ্ট যদি লাগে তো আমাৰ হেৰি ৰুলিং পাৰ্টিটো লাগিব, লাগিব মানে আৰু ভাল দেখাৰ কাৰণে আমি আহিলোঁ। সেইটো কাৰণে আমি কংগ্ৰেছ, মই চুচেং ব্লকৰ প্ৰেচিডেণ্ট পৰাও মই ৰিজাইনটো কৰিবলগীয়া হৈছে। এই মানে ভাল ডেভেলপমেণ্ট নেদেখাৰ কাৰণে মই ৰিজাইনটো কৰিবলগীয়া হৈছে। Kechengsi Umpanai Volleyball Tournament mesen pen pachunpon. West Karbi Anglong lakhaisi hini Amri constituency keparlo Umpanai mate Ampanai High School lapen Umpanai Higher Secondary School pathu aklam along jirlong cherap SGH pen chepatar piponsi 2025 asengkan Volleyball Tournament Championship chepatepon. Labangso ajai mek along meiphu Longkiri Kathar lapen kongchunbang Jivan Ronghi atum pensi mei chepahemphu ponlo. Labangso along karlitang ex Umpanai High School Headmaster amen pensi panong ponlo. Labangso ajai mek along ex Headmaster akorte Philip Teron aphansi alohi aman apeng pen pajir ponlo. Lapen pha pangjang lake sponsorship Umjakini Forest Range Officer Kolomsing Ingti sitame chetongdun. Lasonsi Ampanai Church Elder Bikrom Timung, Ampanai Higher Secondary School Principal Joel Verin Senar lapen Ampanai High School in charge Headmaster Peter Timung lapen ke-ongdung arwar atum chetongdun. Labangso along nini aphansi jaimek dengponlo. Labangso along team throk angbong chepate ponlo. Lasonsi kejutsi arni team throk angbong pen puthot angdung kiti arni along Vothatlangso Ningklar Volleyball Club atum sika 10,000 pen chepahai ponlo. Lasonsi runners up lake Thongnokbe VF Ampanai atum pen 5,000 atangka dengpon longlo pusi nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Bhaskar Rongpi pen birta nangpali. To, choro lo, alangli media kehai ta dak nangpalidun pen pini last arni, kepajut arni. So, Amri Volleyball Championship kebi, neli onghai lo, mante amen ke late Welcome Teron amen pen dak. So, Umpanai High School aklam along kebi, alangli nangchetong apot lapulo, neli mena mata kapathu ahin ke ining dokpik, thekthe sitame, pabor-i ke bor-i yo, ta thekthedet ajok ining bang do pusi neli bang mathalo. Neli onghai ta chobor-ilo apot, so amen pen neli bingtung, pat ne mena mata pathu ke ining do pu ajoksi neli dak rong pen chingvaisi, mentu arni si apor pathik meji ma, jaji me ma pusi chingvai rapsar si apor pathik si tumi pen pini arni apor longsi, laso pathu pado-iklo. Lapen chun ta chun-ik pamelo, lasi neli ahin pen tame ning samlo, lasi pini ke kechengsi aningkan, kebi poncheng aningkan, amatsi pusi suru sura pu asonsi man-ikdetlo, an le ekdom pamesenji pusi tame apor kadure apor ketong thekthe ajok amatsi lapu ayat pen sitame chun pamelo, ning sam pamelo sopta, lasi moning thu pen ke advance pen chingvai pamek pen, chethan pamek pen, ansose kemesenji aphan kepithuji aphansi mathalo. Lasi dak pen chingvai atum an sitame moning apor ateng pen chingvai pame si adi fix pame pen ansose pame si laso khela ansose angsong ane ponthu aningkanvang kebi pon thekji aphansi neli penta bor-i ponlo neli si, lasi choro-iklo. Tangte nangli designation? Neli Forest Ranger, non currently Forest Ranger. Forest Ranger. Koso range ne? Umjakini Range Ranger lo neli, in charge. Neli ahin pensi neli onghai amen pu hem isi cherap si nelitum laso pathu pachunji pusi, pathu me pini arni kethik ateng pen laso ateng pen pachun long pamelo, lasi ning sam-ikpiklo, nangcherapdun nangchetodun atum an pen aphan sitame neli ning aklong pen choro-iklo. Lasi ansose moning isi pen sitame nangcherapdun verji aphansi ning chethelo alanglitum an kadokave aphanta, lasi choro-iklo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.